West Karbi Anglong District ahoi along kedo Khasi Panar, Karbi lapen Nepali atum joijoi pen Meghalaya along varsai kacho-en kedokok ajoksi MDC kelek abaha nangkachihumri dokoklo. Socheng Amreng Border Development Ad Hoc Committee mate SABDC keparlo rong 32 atum keklem kachepaduk pensi khangdunbomlo. West Karbi Anglong Hamren rongsopi pen kilometer 35 sose kahelo Mokoiram Khanduli, Am-i lapen halapu Chinthong keparlo penang an adim Meghalaya along Members of District Council mate MDC kelek kebi ajok ador keso vote kelongji aphan kelek kepachethang rong atok ano kevang pen kachingthur asai mo kedengji aphan lamchak kachipi pen ador keso vote kelongji aphan arong arong campaign damsi vote kejokji aphan party tin penta vang pen choningrilo. Laso along West Karbi Anglong anparta Meghalaya along voter ID hini mate dual voter ID card endunsi vote sitame kejokdun kedamtang aningkan thekponlonglo. Laso aphuthak administration, law and order lapen hamphang asong jasemet KSA atum kachesong asai sitame dengponlo. Lahai alam karjulong pen tongsekot lakha phli Socheng constituency MAC Headsing Rongphar pen sitame Meghalaya ahoi along kedo arat atum angbong kecharvo kepavedetji aphan anparta aron ateng pen West Karbi Anglong arlo nangkedodun pameji aphan pachinilo. Adui ahoi along jasemet Socheng lapen Amreng border lapen ad hoc committee mate SABDAC pen peace committee sengponlo. Laso asong pen arpu dengponsi soluk sodak atomon pangsamlo. SABDAC keparlo rong 32 arat do-an sitame ning isipet pen kedoji aphan MAC Headsing Rongphar pen choningrilo. Haladak adui ahoi along kedo arat Karbi pen chenglok, Khasi Panar, Nepali, Sangkechep do-an sitame kedo rappet pen aron ajutang sitame kedodun pameji aphan MAC Headsing Rongphar pen pherangke angno lamthe pachinipon. Dak jasemet ahoi along Amreng, Socheng lo, Chinthong, la Longthom along abang, Chomang lo, Khasi atum dan nangdo dokok. Lapen alangtum abangke dual voter. Lasi laso dual voter abang longle pu abang Election Commission pen ta pangdanglo, lapen dak aphong aphong lo dak ilitum pen ta kedamtang ilitum a non MLA klembomlo, alangli din ahut neli tame halaso ahut dundunlo, voter list tame aphrang abang census ta kevang pulo, census pakuri longledet anta bidunlo. Sitame dak jasemet pet Khasi atum abang pu Karbi Anglong nangdo Khasi atum abang alangtum joijoi pen hapu pensi hajat abar saita kachohangdun. Lapen ajahak Khasi atum abang ilitum Karbi Anglong do atum abangke pu Assam lo ma alangtum voter ID masi chenrol re. Lasi kaprek kaprek scheme kedengdam ta kesiksak dokok ti. Lapen alangtum abangke Karbi Anglong lo Assam pen hajat apis abar saita ma pon ingtungte lapen ponte. Laso apotsi ni arnisi aphrang lo nelitum dak DC atum lapen SP atum nangchingkilo, je laso aphuthak itum prapjin pen kosonsi akimi aphan keklem ma. Laso abang chingvai chingvailo lapen aban akimi alam lo lake aphong tin ta dolo lo non pini wali tumi pali. Laso aphrang lo ningkan kodong ke aphrang masi alangtum laso abang practice bom. Lasi laso aphuthak abang kadokave ilitum dak chingvai sat pen all political party nangpo, district administration lapen Election Commission atum pen tame ilitum chingvai dapet si problem abang solve nangkok. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.